This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias, contractor y ingeniero del proyecto Covered Court na sinubong ta enfrentaya caso kriminal. Servicio de salud na mga baryo ta prekura mejora. Drug testing del DILG y PIDEA na Labuan. Mga kosas ta sangga na kalsada taman bira-bira lang. Menoraw na muk na City High School Main después el cerca un mes advocacia contra dengue. Este porsyon taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, querido mi de Zamboanga. Yo soy Ronnie Lledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande historia ese día. Contractor y ingeniero del proyecto del Covered Court na Sinubong National High School, el ta enfrenta ahora el caso criminal. Taquel historia de Marifita Mayo. Ya plantaya criminal complaint for reckless imprudence resulting to multiple slight physical injuries and damage to property, LCT Legal Officer Attorney Jesus Carbon kon magaresponsable na falso proyekto de covered court na Sinubong National High School. El magata enfrenta con el caso amo el contractor si Victor Ramos, dueño y manager de Lamitan VJ's Construction and Supplies y de su project engineer si Dominador Benzal. Ta enfrenta también con el reclamo el tres maga ingeniero del City Engineer's Office, kanda Engineer Romeo Hiso, jefe del Construction and Maintenance Division, Engineer Santiago Solis Iho, Project Engineer, y Engineer Sherwin Alan Rabago, jefe del Materials Quality Control Division. Junio 24, año 2019, cuando eman collapse el techo del covered court. Durante el incidente, 10 mga estudyante del Sinubong National High School, quien atende klase na covered court aquel ora, Elias Sinti Duele. Na investigasyon kaya conduce el City Engineer's Office kaya enkabesa el ingeniero del ciudad Christopher Navarro ta aparece que hindi bueno el asida del proyecto razón si por qué yaman collapse el de este techo. Ya completa el proyecto del noviembre 2 año 2018 y del enero 25 año 2019 y acepta con este el alcalde María Isabel Clímaco Salazar siguiendo con el inspection report del oficina del ingeniero que no hay problema el proyecto. Ya aloca más de 4 millones de pesos el gobierno local para construir con este covered court. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Ya conducí 2 días Bridging Leadership Health Training a la Oficina de Salud, según con el City Health Officer, si Doctora Dulce Amor Miravite, mga barrio oficiales el participantes aquí. Objeto según de este gane amo para crear un grupo na barrio donde el trabajo de ila amo para asegurar que ta puede man deliver de calidad servicio de salud na di ila kada cual barrio. El composita según con este grupo, el barrio capitán, Kagawad, el chairman del Committee on Health, nurse o midwife na barangay y el miembro de la academia. Según con Miravite, debe regular someter el report na de su oficina este grupo acerca de la implementación el mga servicio de salud na di la barrio. Emphasize kita no el importance del having a core group na barangay para to be able to deliver the quality services na barangay, addressing el health inequities di aton. Ta continúa pa siempre ahora el operación del City Anti-Drugs Abuse Council o el CADAC junto con el PDEA y el Departamento de Interior y Gobierno Local na Ciudad de Zamboanga. Esta operasyon amo el Surprise Random Drug Testing del mga barangay oficiales. Sila ya endereza allí en el barrio de Labuan este día donde más de 100 el con quien el ya pone na testing. Incluido también na testing amo el mga surrenderers de este barangay. 4 mga surrenderers el llaman positivo na Labuan. Del pasado día, ya endereza el grupo allí na barrio de Tumaga, Lumbangan y también na Kawit. 6 miembros del New People's Army el llaman surrender na militar na Zamboanga del Sur. Takil storia de Albert Luna. Yaman surrender na militar alin na probinsya del Zamboanga del Sur el 6 mag-aktibo miembros del New People's Army del semana pasado. Este siguiendo el mandato del gobierno nacional para conducir asalto con el mga comunidad del NPA na entero nasyon después el mata el mga NPA con el 4 mga pulis na negros. Asigun con el Western Mindanao Command, este grupo del NPA na Zamboanga del Sur bajo con ka Diego ta opera ali na syudad de Pagadian quien alegomente envuelto na mga extortion activities na mga negosyante y residentes na probinsya. Asigun pa con Major Arvin Encinas del Western Mindanao Command, yaman surrender también el 6 mga bandido con el di ila mga armas, pero hindi quiere decir que libraw ya sila na peligro con el mga krimen kaya pwede sila kumite. Kasama sa kanilang pagsuko itong kailangang mga itong mga barya, no, na naging dahilan nga po na ang pagtanggap natin sa kanila. Asigun kun Encinas, menos man el número del NPA na Zamboanga del Sur, pero kapas pasigun siyempre sila kundusi asalto el NPA bajo na AOR del 1st Tabak Infantry Division, quien subjecto na mag-operasyon este tiempo. Takrel Westmincom, kaya puede penetrar el NPA con cuantos mag-eskwela na Western Mindanao area para kundusi kun el di ila recruitment este tiempo. Tama po kayo. Sa katunayan, tuloy-tuloy po yung ating ginagawang symposium na dialogue sa lahat po ng mga colleges and universities within the area po ng Westmincom na kung saan nga po katuwang po natin dyan ang mga local government units at the same time yung mga staff and faculty ng lahat po ng mga schools. Taapela el militar para obserba con el mga aktibidad del di ila mga anak especialmente afuera de la escuela, siendo alborotao aura el asunto del mga tamanlayas jóvenes para que la parte del NPA alina Luzon. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ta admiti mismo el Assistant City Administrator Cesar Ras kay taman bira-bira lang el di la problema de obstrucción na calzada. Este por causa kay después sila el conducir con el mga clearing operations na cuantos mga lugar, tabira otra vez el mga violador después lang de cuantos días. Siguiendo con este, ya habla si Ras que tabusca sila ahora el mga estrategia si cosa debe hacer para gente más el vira otra vez na lugar este mga violador. Mientras tanto, siguiendo con el orden del presidente Rodrigo Roa Duterte con todo el mga gobierno local na país para kitaya con el este mga obstrucción na calzada que ta causa con el tráfico. Según con Ras, ya dura ya ta hace con este el gobierno local, ya queda lang ahora más ma fuerza por causa na orden del presidente. Aumento pa di Ras que ya pidisya sila el ayuda del presidente del Liga del mga Barangay, el concejal Jerry Perez, para intensificar con este orden na 98 mga barrio. July 22 from now, no, a clearing operation yes, LGU is almost 500 plus, no? But the less observation del public kasi, no, tambira lang ulit, no, tabira-bira. That is one thing that we have to strategize para el gente only kami tang clearing, hindi tabira. Menor yan lamok na Zamboanga City High School Main después el cerca un mes advocacia contra con el dengue. Takistoria di Marian Turno. El oficial administrativo del Zamboanga City High School Main ya habla que después el cerca un mes advocacia contra dengue, menor ya el magalamok de escuela. Este cuando ya acabadale el 6 galón del insecticide y 2 cartón del sal estaban na DOH y City Health Office. El intervención desde el gobierno ya llega después aparece el montón y grande lamok na dingding del maga classroom na mencionado escuela del otro mes. So kung spray chemical, so 2 Saturdays siguro. So chenya siguro ta 3 to 4 weeks na makamira ko na kalamok. Actually muri gatle. Hasta obserba kami na mareklamo el mga estudyante. including el teachers na chene pamanada lamok or cosa. Siguro chene gat si lamok, hindi kita pwede hablar nuay. Pero dakal de manada no ima. ¿Cuántas medidas de seguridad ella conducía a la escuela como quitada del magashembra, que taahunta agua, que posible que da breeding places de lamok? También la limpieza na drainage system de la escuela, donde primera vez ya puede mirar con el grande lamok. Actually, cuando kaltasaka kami, manda kami limpia, prior ko na kaltaya limpia kami, nuay, pero aquel fuerte ulan pirmi, ulan ke ulan, naalya, cuando abri kami, alia sale. Si, manada sale. Ang grande, dol hindi gani kal ordinary lamok. Actually, dali sa kanamon, dol dos box. Si, ya kabakat kami itya ng mga drainage, pati doon detan stack up mga water, ya. Pone gayot. Mientras nepata distribuí na mag-eskwela, el maga-oliset insecticide nets. Cuantos maga-maestra el taase con el kaday cual inisyativo para mantener a seguridad del maga-estudiante contra dengue. Como el ponida del maganet na bintana y sendida del maga insenso que él puede según ayuda matalamuk. Si el mga initiative yan sa del teacher, si mira tu channel room, channel sila net. Kay sila kel mismo ya busca together with the parents cuando hay channel meeting. En vista con la declaración del National Dengue Epidemic na entero país, el tadale también según este camino na más extensivo acción para combate con dengue por medio uso del Quick Response Fund. Aquel ganun bonito. Abo kita na-expect, kaya uyiyo, o hala, chede kami, si pwede siya dali ka namun na pwede kami man cover the entire akal mga rooms, kaya we have 174 rooms. Akal classrooms. Alegre si pwede kal dali ka namon alkansa kay ayuda kal na protection na room gayot. Marian Turno, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Tricycle Modernization Program na syudad ta Principia. Menorao número del quema para el mes de julio. Zero caso de dengue na City Jail. LTO ya conduci libre driving training na City Jail. Clearing operation del police na Pueblo ta continua. Este y otras noticias después de cuantos aviso. I love BudgetWise because the stocks are organized and complete. I love BudgetWise because of the free parking space. And I feel so relaxed and very secured while shopping for budget items. I love BudgetWise because it is convenient and affordable. I love BudgetWise kasi di ila mga empleyado courteous and friendly. What I got full stock of thoughts and dreams that scatter, and how I can't explain. You make my dreams come true. Enjoy great brew every day. Dunkin' Coffee only uses great beans to give you that great Dunkin' Coffee feeling. Discover Dunkin' Coffee today. Hot or iced. Oh yeah, you make my dreams come true. Winzel Suites offers fully air-conditioned room, hot and cold shower, 32 inches LED flat screen cable TV, room telephone services, standby generator, safety deposit box, free Wi-Fi access, CCTV security cameras, 24 hours hotel security, airport transfer services, and all major credit cards honored. They're located at Almonte Branch and Governor Lim Avenue Branch. Call them at 0917-3034-768. Telephone number 062-957-3563. Winzel Suites. Your home is here. Ang tangkad mo, Mang Moy! Oh, alam niyo ba kung bakit ako tumangkad? Bakit po? Kasi na-breastfeed ako ng nanay ko. Tinupad ng nanay ko yung kumainment number 2. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Kasi mas nalulubos ni baby ang nutrisyon. Pero kung kaya niyo mag-breastfeed hanggang 2 taon, mas mainam yun. Sundin ang 10 kumainments para sa sigla at lakas ng buhay mula sa National Nutrition Council ng DOH. Nasulayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa Talan Haplasius Oil. Going, going! Agoy, ang haplas! Ah, haplas! Nagwetala no! Oh, salamat! Bilis lunas ang taglay. Ug padayong gigamit sa kadaghanan. Plasibay, basag na lisa. Kini! Na may Talan Haplasius. Yes, pack up guys. Saan tayo? Tara! May bagong bar. Let's go! Oh, nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Didi Bar. New shape, new flavors. So, you like this bar? Cheers! New delightful experience. Meet your new best buds. The Derek Combo, the Piolo Combo, and the Ding Dong Combo. Grab a Dunkin' Donuts Best Buds Combo for 109 pesos each. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5. El Tricycle Modernization Program na siyudad na prinsipyo yan, takil storya di Marife Tamayo. ¿Cuántos de este clase de mga vehículo el ta prinsipyo yaman viaje na pueblo este mga tiempo? Asegun con Konsehal King Omaga, chairman del Committee on Franchise na Konseho Lokal, tiene más de 30 unit de este clase de mga vehículo el tan viaje na pueblo. Y habla si Omaga, amoya este el resulta del Tricycle Modernization Program que tarimpuha el gobierno lokal. Actually, el intention del city is to give a riding public, akil di ato mga riding public, the comfort, no, kay pwede sila dale comfort. Y también, sige kita con el, we follow the Clean Air Act. Kaya kere también kita man-invest el di aton mga drivers and operators, na mali, kila sayang ba, el dila investment so far. So, taman palo lang kita el national law. Pero ya se claro si Omaga que no hay dale nuevo franquiza el gobierno local con el maga-operador de este maga-vehículo. Asegun con Omaga, el maga-operador de este maga-vehículo, el mismo maga-operador lang siempre del tricycle. El mismo franquiza lang del tricycle operator el ya usa con este maga-vehículo. No hay kita aumenta del franchise. Actually, it's a change unit. Kaya register hindi le, no le aumenta de franchise, the allowed lang kita man man-apply renewal akil mga chenedaan franchise. So change unit lang. Like for example, tricycle operator si cambia unit dito franquisa usa mismo ala. Yes, dito yung franquisa lang pero cambia lang to L dito yung unit. Baho na Tricycle Modernization Program debe quedaya Euro 4 compliant el mga tricycle na syudad. Tiene también sila opción para cambiaya kundi ila tricycle para na de este clase de vehículo. Pero ya se claro si Omaga kay tiene pa 5 año el mga tricycle operator na syudad para cumplir con este modernization program. Dali kita kanila oportunidad si cosa sila kere basta Euro 4 standard or Euro 4 compliant el mismo tricycle. But it will be complied within 5 years. Kasi ahora el reklamo del di aton mga operators and drivers kay taabla sila LDE la franchise hindi taman renew. Pero for kwan actually hindi kel kwan lang kel technical glitch with our IT kay technical form. So ya asi kita alya, ya pirma ya kita aura el todo el mga taman apply for renewal. Hindi taman base si Euro 4 standard. Kaya this year maski hindi Euro 4 standard basta within the 5 years of the ordinance consently pwede pa man renew. Mientras tanto, y habla si Omaga el mismo fare matrix lang del tricycle basa na Tricycle Ordinance el ta sigi aura adopta con este maga nuevo vehículo. Y habla pa si Omaga ta estudya pa sila si cosa maga debe amenda na Tricycle Ordinance siguiendo con el Tricycle Modernization Program. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Na reciente report del Bureau of Fire and Protection Zamboanga City District, aparece que tiene total de 17 registrados quema para na entero mes de julio. 10 el takay bajo na structural fire, mientras 7 quema también el akay bajo na non-structural fire. Este menorao comparando na total de 88 quema na mes de marzo, maga tiempo cuando ta experiencia el secas na entero ciudad. Y alcanza una cantidad de 3.2 millones el valor del destrozo que ya causa el quema ambos structural fire y el non-structural fire. Solamente para el mes de julio, menorao comparando na 4.4 millones de pesos valor de cantidad durante el primer trimestre de este año. Zero caso de dengue na City Jail mediante la declaración del State of Calamity na ciudad. Dakil storia di Mariantuno. Baha y dengue, el dos grande problema que cada año ta enfrenta el City Jail apenas principia el tiempo de aguacero. Este asegún con el warden del Bureau of Jail Management and Penology, Nathaniel Alhas. Con bastante tiempo que aloca para la preparación junto con el justo plano, el facilidad ya está preparado para combatir con el grande problema. Como resulta, el facilidad ya está zero dengue case a mediante la declaración del National Dengue Epidemic. Dentro del Oplan contra Baha, el facilidad tiene según maga equipo que tiene capacidad chupa con el agua para prevenir estanca el Baha. También el maga conducta del dry run, el ta contribui ayuda. Dalawa lang man ang kalaban yan, yung mosquito bites at saka yung flood. Yan ang most cases may encounter ng jail facility. We have already Oplan sa anti-flood natin. Meron kaming sakso na masin, pansuyop ng tubig para madali, at saka yung dry run on flood, palagi namin ina-exercise. Mientras tanto, el que dos veces conducta de fumigation na City Jail junto con el constante y regular limpieza dentro del facilidad, ella está mejor manera para no hay más que ni uno PDL, ella aparece síntomas del dengue. Twice na kami nakapumigate dito. Aside from that, we orient and kanda kami ng information drive sa PDL natin anong gagawin. So meron kaming daily clean up ng cell, meron kaming weekly clean up ng cell, at saka yung monthly, yung brigada linis selda. Zero tayo dengue cases sa Zamboanga City Jail. Napregunta si grande razón ba el containment del maga PDL na facilidad para mantener el zero dengue case. Si Alhacia explica que fuera na disciplina na mismo cuerpo, el presencia de un desocupado lote, el posible también contribuir dengue. Aside sa yung disiplina, aside niyan, yung mga idle lot kasi, alam mo, nakukuha niyan according to Dr. Barrios, sabi niya, yung buko, yung mga buko seller, pag na-open na yan, na-open yan, nalagyan ng tubig, rainy season, paborito yan ng mga dengue mosquito kasi may nutrition yung shell na na-leftover. If you will convert this into a small barangay, aabot to ng mga almost 5 barangays. Kasi sa mga barangay, lalo na electorate, abot lang 600, 500, na 3,400 close to that. So mga most likely ganyan na big community sa loob. Si Alhas tadale aviso na mga barangay incluido na top 5 most cases of dengue, que disiplina na mantenida de limpieza el solusyon. Ang sa atin lang, kung wala pa man kasi available medicine, because it's a program of the government, nonetheless, on our part, maglinis lang talaga yung disiplina sa paglilinis. Kung ano man ang area na pwedeng pag-itlugan ng lamok na yan, yun yung mga area na dapat nating bigyang tuon ng pansin. Marian Turno, Dateline Zamboanga. Lunes esta semana, 24 personajes del Bureau of Jail Management and Penology. Ella graduada desde el NC2 Driving Training del TESDA, donde mismo director regional del Land Transportation Office Region 9, Aminullah Baton, ella sirví como keynote speaker. Durante el discurso del director, ella habla que modo de importante que pasar el entreno sobre el propio y recto manejada antes de poder sacar con la licencia. Si te acuerdas, tiene nuevo sistema, el que te implementa el LTO este año, donde gente más fácil y de rato el sacar de licencia. Por causa que te necesitaba un aplicante sacar el entreno bajo na TESDA. Monday, nag-conclude kami ng graduation sa aming TESDA driving skills NC2 sa personnel namin. About 24 of them graduated. Kaya nakita niyan yung kahalagahan ng NC2 TESDA driving training. Bago daw dapat mabigyan ng lisensya, dapat ganun dapat para may disiplina sa kalye. Clearing operation del Police na Pueblo ta continua. Ta istorya di Albert Luna. Ya conducía sigritos operación el personal del PNP Barangay contra el obstruction na camino que mandato del Oficina Nacional del DILG. Ayer el personal de Zamboanga City Police Office, Police Station 11, Traffic Management Group, yakabakuhi ko ng mga vehikulo, fuera que illegal parking, takausa también obstruction na Central Business District. Ya principal autoridad na barangay del Zone 3, hasta Ginda na Santa Catalina, donde na presensya del mga barangay oficial. Sila yakababarangka ko ng mga las cosas balabag na sidewalk, ikuhi mga violador del lay traffic y obstruction. Notable que presente también el barrio Capitán del Santa Catalina na operación, pero ya sale este enseguidas. Asigun con el kagawa del barrio, Jordan Evangelista, ta rekomenda sila para hindi lang para kuhi o mantiket con el mga velador, sino conducía towing el gobyerno lokal con el mga vehikulo por causa el ticket barato lang na valor de 200 pesos. El mga obstruction ya eliminaya, ya mira man ustedes, ojalá we can use already the towing trucks dali ka natin presta el gobyerno lokal para once and for all, hindi naman bira-bira sos, hindi ba kita taabla sila ni ngaskugon lang. Ya conduce también operacional oficiales del barrio de San José Gusu, donde el capitán Joel Esteban ya usa su nuevo L200 vehicle ya dali el gobyerno lokal, iya man aviso con el mga residentes de Tabuk, San Jose Gusu. Principiante de noche, de ustedes mga basura, from 7 p.m. to 11 p.m. ay punta ustedes allá na puente de Tabuk, diha kami garbage truck, allá ustedes bota. Ibita kita bota basura na kamino. Y también el de ustedes, mga illegal structure na okupa na sidewalks, ay man-clear kami con ese, lumakita man lampas sa sidewalks. Yamada también kita el oficial con el mga balabag bihikulo na kanto y kamino, y también mga tienda quien niya okupa con el sidewalk. Mo mandato ka naton, man-clear kita yung mga sidewalks. Por eso, hindi lang still una-una kami ase, iase kami na otro purok akin na San Jose Gusu. Itaki kami ahora na J. Johnston Streets. Asigun con Esteban, kada purok sila yaan na bisita na su barrio para informa con el público y personalmente. Dale aviso, el quitada del magasanggadura na pasada del gente na kanto y camino. Iya bisita también el oficial con el lugar donde el boundary del Basilan y Campo Islam, donde tiene tambak de basura, donde asigun con ele, tiene sila solusyon con este. Yan meeting yo with the barangay captain and barangay captain of Campo Islam and Baliwasan. Ya, asi kami solusyon para na mga basura. Kaya allegedly, el mga residente lang di amon takababutan ng mga kamino, akin na di amon mga sinos barangay. So, yan decide kami, akin na Puente del Tabuk. Yan request kami na OCNR, pone sila un grande trucks with the driver from 7 p.m. to 11 p.m. Iyo man provide dimyo tanod, el Baliwasan man provide tanod and Campo Islam. Joint efforts te di amon. Yan dire sa LTV 11 alina barrio del Tugbungan, donde puede observar que manada también mga negosyante, el talipa siyempre na kanto y camino este tiempo, incluido mga vehículo jeep de pasajero, balabag na camino. Mientras tanto, ya conduce también otra operación, el oficiales del barrio del Camino Nuevo alina di ila AOR, donde manada mga negosyante el yaman aviso ya sila, ikita con el mga las cosas balabag na mga sidewalk. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Obligado ya ahora que todo mga pasahero del barco que usa con el salvavidas si tali sila tamunta na abierto parte o tada deck houses del mga barco. Ya dale este orden el Maritime Industry Authority o Marina del miércoles después que asumí tres banca allí na Guimaras, Iloilo y donde gane yaman lumus y ya muri el 31 mga pasahero. Tiene mga barco, particularmente aquel barco de palo, aquel deck house donde está el capitán y el taguía con este barco taman viaje na mar. Tiene mga barco abierto y grande ese parte arriba del este barco y donde ta pone también sila el mga pasahero. El BCS salvavida, el mga pasahero que está allí na arriba del barco el momento que talarga o tasale el barco na pantalan hasta a llegar este también na di la destinación. What can I give to make your day? Let me send some good vibes your way. Dunkin' Donuts, for every bite that fills the soul. Dunkin' Donuts, tender goodness that makes us whole. There's always more to love for the young and young at heart. It's where love starts. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Meet your new best buds. The Derek Combo, the Piolo Combo, and the Ding Dong Combo. Grab a Dunkin' Donuts Best Buds Combo for 109 pesos each. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Sikamas at manok, sigarilyas at mani, sigaw, bataw, patani. Undol, patola, ubod, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay maraming hinga. For available and affordable food, Please support Baguio Gardening. a message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. No holds barred. Diskusyon. No hay sanggada. An hour-long talk show that tackles the pressing issues of the day. No holds barred. Tackles matters that affects the city and its people. Every Mondays from 9 a.m. with replays every Wednesdays after Dateline Zamboanga. And can also be viewed Sundays at 2 p.m. No holds barred. Diskusyon. No hay sanggada. What can I give to make your day? Let me send some good vibes your way. Dunkin' Donuts, for every bite that fills the soul. Dunkin' Donuts, tender goodness that makes us whole. There's always more to love for the young and young at heart. It's where love starts. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Finalmente, ya se abaja el orden del gobierno local para asibira con el one-way scheme allí na Baliwasan para na San Jose Gusu, Taupan Road, Campo Islam y na Baliwasan Seaside. Base na orden, el dale un semana el gobierno local para el información diseminación antes con este el implementar. Dale camino el orden para poder completar con el proyecto del road widening y el road reblocking allí na Baliwasan Grande. Na otra semana, el principio ya el autoridad pone otra vez mga marca para guía con el mga residentes. 4 personas el arrestado na asunto de droga. Aquel historia de Emil Tuban. Pulisya puede arrestar con el 4 mga persona durante el bypass operation na 13 partao lugar alina Tetuan, San Jose Gusu y na Nuñez Extension anoche. El personal del Police Station 7 na Santa Maria iya conduci bypass operation alina Don Alparo Street na Barangay de Tetuan. Iya puede arrestar con este si Al Najir Latif, 23 años, residente de Kasalamatan, Kasanyangan. Con él puede confiscar 2 paquetes de sospechoso shabu y el 200 pesos marcausen. Mientras tanto, el personal del Police Station 10 Alabuan ya conduce también bypass operation alina San Jose Gusu. Iya puede arrestar con estos kanda Pasher Hajam, Irone Marcenas. Pulisya puede recubrir con el 5 paquetes de sospechoso shabu y el 200 pesos marcausen. El mismo grupo ya puede también arrestar con este Sironi Lagman alina Núñez Extension. Con el sospecho de poder cubrir el 6 paquete de sospechoso shabu y el 200 pesos marcausen y el drug paraphernalia. Con estos mga sospecha liba para alina Police Station 10 Alabuan para el más del investigación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ya ordenaya el Mando Policía Nacional con el mga servicio de salud del DILA como hospital para ayudar con el Departamento de Salud confrontar con la epidemia del dengue na entero país. Según na portavoz del Mando Policía Nacional, si General Bernard Banac, todo el mga hospital del police debe atender también con el mga enfermo de dengue incluido ya kanila el este mismo dila mga familia. May pa sila recibir el report que tiene police o miembro del dila familia enfermo de dengue, pero talía el hospital dila para atender con el enfermo police. Uno del preparación amo es la juntada del sangre que necesita el hospital para el mga enfermo de dengue. Preparado también el mga police para donar sangre para el uso del mga enfermo o el quien afectado con esta epidemia. Mal hermano arrestado después que esto se quedó envuelto en una trouble. Talí la historia de Emil Tuban. Pulisya puede arrestar con el dos man hermano después esto se crea trouble alina Natividad Street na Tetuan anoche. Na estación del Police Station 6 na Tetuan, ya tiene confrontación entre con estos kanda Gilbert y Efren Taborada. Pulisya puede sabe kayan peleahan estos por causa lang con el un mujer que aliba sila da di ila shop. Y no hay daw este lugar para mandar con él dormir. Por eso, ya tiene sila caliente argumento y ya resulta na bombiahan. El dos se conformaban con el arreglo que tapid el pulis y ya volvía lang estos. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ta implementa ya el Zamboanga del Sur Medical Center el tabla No Balance Billing o NBB, según la Universal Healthcare Programa del Malacañang. En esta manera, aquel mga pobre y de edad paciente, además debe pagar sobra que con él este necesita solamente para su atención y el curada de su enfermedad. Según este arreglo, conocido como Walang Dagdag Bayad, no debe cubrir el hospital sobra que con él este puede hacerla también extende con el paciente durante su estada en el hospital, incluido medicina y la atención del doctor. Gente este que quiere decir que gente más gasta el paciente en el hospital, siendo tiene allí gastos que gente está a cubrir este gane clase de arreglo. Debe también el paciente miembro del PhilHealth para poder aquí descontar el pago que gente incluido en walang agad bayad del Universal Healthcare Programa del Gobierno Nacional. Y ahora la condición del tiempo para esta noche y mañana, junto con Albert Luna. Buenas noches, taki el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Ta experiencia pa siyempre el entero ciudad de Zamboanga con el isolated rains and thunderstorms, efecto del localized thunderstorms. Mientras tanto, otro tipo niya también el posible entrada na Philippine Area of Responsibility na mga siguiente días. Mientras tanto, el southwest monsoon ta afecta pa siyempre con el parte del Luzon, Visayas y cuantos parte del Mindanao. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Yes, pack up guys. Saan tayo? Tara! May bagong bar. Let's go! Oh, nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Didi Bar. New shape, new flavors. So, you like this bar? Cheers! New delightful experience. Notable el esfuerzo ambos del mga oficiales del barangay y del pulis na limpieza del mga cosas que tatsanga el pasada del mga gente y el mga vehículo. Allí na pueblo hasta mga sidewalk vendors sa Kabakuhi, lo mismo aquellos mga tabende merienda na kanto y camino. Mientras na mga barangay, el mga epekto y producto del mga tienda que ta ginda na mga sidewalk, el tamanda mobe. Hasta mga vulcanizing shop que ocupa el porción del calzada, el tamanda hacia atrás. Este mga esfuerzo ta sigue solamente con el orden del Malacañang que ya pasa na Departamento de Interior y Gobierno Local para obligar mga LGUs a actuar con el orden. De veras ta sinti kita que el queja del mga clientes sale afectado por causa con la implementación del orden, pero ojalá sila el entende que hay arreglo el cosa quiere hacer el gobierno na mga calzada. Tiene tabla que takita según el gobierno la vida del mga gente pobre na camino, pero debe sila entender que por largo tiempo ya sila ya goza el oportunidad para vender na tal lugar. En esta situación debe darle bastante tiempo para entender el manera que el gobierno quiere para tener el buen andanza del lugar. Acorda kita, para el bien del público el cosa arreglo que ta hace que necesita mantener. Mismo la oficina del administrador tabla que tabira lang siempre na lugar magabentero makinyan mandaya kanila desareja. Pero si ta asegura el gobierno local que sila ta está vigilante y ta conducir mga operasyon cada vez en cuando para limpiar el camino del mga cosas que ta sangga. Si tama kita con el ciudad de Zamboanga, coopera kita na deseo que tiene el gobierno local siguiendo el orden del presidente Rodrigo Roa Duterte. Aquí lang este na cuando. Tell me cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y esta noticia para este día 8 de agosto 2019. En calor de este, damas y caballeros del Dateline Zamboanga, yo soy Ronnie Liedo, dalo muchas gracias y hasta la siguiente noticia. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5.